ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሪ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ንኩሉ ሚድያ ፈቲሽና ኣገዳስነት ዘለዎ መሃሪ ትሕዝቶ ከምኡ እውን ክንፈልጦን ከነስተውዕለሉን ዘለና ብዛዕባ ኣብዚ እዋን ዝካየድ ዘሎ ሓበሬታ ክንርኢ ኢና እቲ ዝዓበየ ኣተኩሮ ብዓይኒ ፖለቲካዊ ጉዳይ ክረአ ከሎ ኣብ መንጎ ራሽያን ዩክሬን ዝግበር ዘሎ እዩ ብዙሕ ግዜ ራሽያ ሃሪማ ደብዲባ ገለ ክበሃል ከሎ ዩክሬን ግን ብዙሕ ግዜ መጥቃዕቲ ትገብር እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ግን ብፍፁም ሪፖርት ኣይገብሮን እዩ ኣብዚ ዝሓለፈ ለሰይ 48 ሰዓታት ኣቢሎም ብርቱዕ ዝኾነ ስዎርም ድሮን ኣታክ ዝበሃል ኣሎ ከምዚ ዕስለ ናይ ድሮናት ብሓደ ትሰደን ምሽ ንስኻ እቲ ወላ ብኤር ዲፈንስ ሲስተም ጌርካ ክትከላኸል ትኽእል ኢኻ ግን ብዕስለ ስለ ዝመፃ ንኩሉ ክትሃርሞ ይትኽእልኒ ኢኻ ብፍላይ ድማ ኣብ ቀረባ ዲስታንስ እንድሕር ኮይኑ ካብ ቀረባ ዝተኮሰቶ ኮይኑ ንኩሉ ከተውድቆ ስለ ዘይትኽእል ዕንወት ከውርድ ግድን እዩ ራሽያ ድማ ኣብዚ ቅንያት እዚ ግዳይ ኮይና ከም ዝቐነየት ባዕሎም ክሕብሩ ጀሚሮም ኣለው ናይ ራሽያ ፀገም ኣይርገርን እዩ ኣብ ማእከል ከተማታት ኣብ ኢቨን ክሳብ ሞስኮ እዮም ዝሃርሙ ዘለዉ እቶም ዩክሬን ማለት እዩ ስለዚ እቲ ኩነታት ራሽያ ብወገና ኣብ ታርኪቭ ዝበሃል ከተማ ኣብ ካልእ ከተማታት ናይ ዩክሬን ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ትገብር ኣላ ስለዚ እቲ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ዘሎ ውግእ ብጣዕሚ ብርቱዕ ከም ዘሎ በዚ ንጀምር እስከ መጀመርያ ወትስ ጎይንግ ኦን ድሓር ራሽያ ሓደ ኣገዳሲ መግለፂ ብዛዕባ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ሓበሬታ ኣውፅያ ኣላ ነቲ ዓውደ ኩናት ድማ ዝቀያይሩ ዘለዉ ሓይልታት ዝበልዎም ብኩሉ መንገዲ ክንርኢና ምርጫ ናይ ጀርመን ዘሰንብድ ውፅኢት ኣምፅኡ ኣሎ እታ ኩሉ ኣብ ድሕሪ መጋረጃ ተመሓደር ድማ ራዕዳት ይዋሎ ንስውን ክንርኢና ምዛ ዓውደ ኩናት ናይ ዩክሬን ናይ ራሽያን ድማ ዓበ ምትሕሓዝ ስለ ዘለዎ እዩ Let's go. Across live to RT correspondent Shay Bowes for the very latest update on this. So can you just give us up to speed here, Shay? What do you know so far? Well, that's right, Rory. Well, we know that a huge wave of drones was launched last night. As you say, 9 of those reached the outskirts of Moscow, if you like, and one of them, all shot down, thankfully, one of them are frag. تريوم لهم راشا 158 Ukrainian drone shot down 158 drones درو تحريمان وريقا مالتيو لذي እዚ ድሮን እዚ ድማ ቀለልቲ ድሮን ኣይኮነን ምርቱዕ ድሮን ሓደጋ ክፍፅም ዝኽእል ዓብ ዕንወት ከውሪ ዝኽእል ድሮናት እዩ ስለዚ 158 ድሮናት ክወጥቁ ኺኢሎም ካብኣቶም ዝሓለፋ ግን ከም ዘለዋ ብኤር ዲፈንስ ኢን 14 ሪጅንስ ኣብ ሓደ ቦታ ኣይኮነን ኣብ 14 ዞባታት ወይ ካብ ቦታታት ናይ ራሽያ እዩ ካብዚኣተን ግን ዝሓለፋ ክንደይ ከም ዘለዋን ዕንወት ዘውረዳ ከም ዘለዋን እውን ኣብዚ ቆሪፅናያ ስለ ዘለና ከነርእዮ ስለ ዘይንኽእል እምበር ዕንወት ዘውረዳ ከም ዘለዋ One of them caused a localized fire here, about 30 minutes south of Moscow city center at a large energy facility, large oil refinery. Now there was also attacks on the Tver region. A fire erupted at a power facility there, which has now been brought under control, as has the one here. No casualties here, thankfully. No effect on the operation of the plant here either. There was some disruption to flights earlier. So እንታይ ዝብሉ ዘለዉ ኣብቲ ብፍላይ ኣብቲ ናይ ራሽያ ኣገዳሲ ተቐርፂዮም ድማ ታርጌት ገይሮም ዝሃርሙ ዘለዉ ናይ ነዳዲ ቦታታት ናይ ነዳዲ ታንከራት ብተደጋጋሚ መጥቃዕቲ ዝወርዶ ዘሎ ቦታታት እዩ ስለዚ እቲ ቁጠባ ናይ ራሽያ ብኸመይ ክነልምሶ ንኽእል ብገዳ ስለ ዘይሰራሓልና ከመይ ጌርና ብውግእ ከንዕንዎ ንኽእል እዩ እቲ ዕላማ እቲ ዕላማ እዚ ከምዚ ዓይነት ውግእ እናገበሩ ከለዉ ብፍላይ ኣፅዋራት ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋራት ናይ ኤውሮፓን ሒዛና መፀት ከላ ዩክሬን ስለምንታይ ዘይሰልጣ ዘሎ ሕቶ ዝብል ሕቶ ንብዙሕ ሰብ ይደሻኽል ስለምንታይ ክንዲዚ ዓይነት ኣፅዋራት እናተተኮሰ ከሎ ዘይሰልጦም ዘሎ ሓደ ኣገዳሲ ሓበሬታ ክበክም እየ ከመይ ጌራ ራሽያ ነዚ ጉዳይ እዚ ምክንያቱ ናይ ኣሜሪካ ዝኣክል ኣፅዋራት ስለምንታይ ዕንወት ከውርድ ዘይክእል ዘሎ ዝብል ሕቶ ኣብዚ ምዕራባዊ ሚድያ ብዙሕ ግዜ ዝዝረብ ብዙሕ ግዜ ኣይዝረብን እዩ ስለምንታይ ከዓ ክነግረኩም እየ ቅድሚኡ ግን There was some disruption to flights earlier last night as well. About 70 flights delayed. They're all back to normal now, and life goes on as normal here in Moscow. Of course, we have to take this in the context of the whole situation in Ukraine. A failing offensive in Kursk, which is ground to halt, exceptionally expensive in terms of material and equipment for Kiev. The Russian Ministry of Defense saying that over 8,000 troops have died now. እቲ ኩነታት ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ዝግበር ዘሎ መጥቃዕቲ ንሱ ነፍሱ ዝኻለ ብዙሕ ተፅዕኖን ብዙሕ ምቅያራት ናብቲ ኩናት ፈጢሩ ኣሎ ራሽያ ብሪፖርት ክይገብርዎ ከም ዘለዉ እቶም ሰራዊት ናይ ዩክሬን ኣብኡ ዝኣተዉ ብብዝሒ ይቐተሉ ከም ዘለውን ብዙሕ ክሳራታት የጋጥሞም ከም ዘለውን ብዙሕ ኣፅዋራት ይኸስሩ ከም ዘለውን ምክንያቱ
ጌና ድፋዕ ስለ ዘይኳዓቱ ኣብ ቃልዕ ቦታ ድማ ስለ ዘለዎ ግዳይ ኮይኖም ከም ዘለዎ ይዝንገር እቲ ምዕራባዊ ሚድያ ግን ነዚ ሓበሬታ እዚ ከም ወትሩ ጠምዚዙ ከምዚ ገይሩ ሪፖርት ቁርቡ ከሓ First of all, about the kind of progress. I wonder if I can ask you first of all about the kind of progress that Ukrainian forces are making inside Russia. There had been some fears that that push was slowing down. What do you understand to be happening? Good morning. Thank you for having me here. Look, first of all, Ukrainian military commanders, they don't really want to speak a lot about this operation. And that's probably one of the So ሓንቲ ካብተን ብዙሕ ግዜ ዝረብ ዘሎ ንሳቶም እውን እዚ ምዕራባዊ ሚድያ እውን ክርድኦ ጀሚሩ ዘሎ ወይ እውን ሳሕቲ ክዛረበሉ ጀሚሩ ዘሎ ኣብቲ ዝግበር ዘሎ ኩናት ዩክሬን ኣብቲ መጥቃዕቲ ጌራታ ዘላ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ከምቲ ዝድለይ ይስጉሙ ከም ዘየለውን እቲ ኩሉ ጠራዕራዕ ዝብልዋ ሚድያ ሓቅነት ከም ዘይብሉ ባዕሎም እዮም ቀስ እናበሉ እዮም ዘውፅዎ ስለዚ ከምቲ ዝበሃሎ ዘሎ ይደፍኡ ከም ዘይብሉ ዝገልፅ ሓበሬታ ኣሎ እንታይ ትብል ትብለላ ነዚ ናይ ዩክሬን ኣባል ናይ ባይቶ ዝኾነ ሰብ ማለት እዩ and that's probably one of the reasons of success of this operation. Speak a lot about this operation, and we want to speak a lot about this operation, and that's probably one of the reasons of success of this operation. What we know for sure that Ukrainian army is still making progress. It's still moving inside Russian territory. Ukrainian army successfully is destroying the logistics, especially bridges, which isolate the part of Russian troops which is close to. So እንታይ ዝብል ዘሎ ቀዳማይ ዕላማ ናይቲ ዝግበር ዘሎ ኩናት ብዛዕባ እቲ ኩናት ብዙሕ ከም ዝረብ ጌርና ኣለና ስለዚ ሓደ ካብቲ ዓወት እዩ ኦፍኮርስ ናይ ፒአር ስታንት ወይ ንፒአር ወይ ንሚድያ ኣተኩሮ ንክትረክብ ዩክሬን ትደፍእ ከም ዘላ ሓይሊ ከም ዘለዋ ፍሉይ ነገር ክሰርሕ ከም ትኽእል ኣብ ሚድያ ክዝረበላ ዝደልይዎ ነገር ካብቲ ሚድያ ክጠፍኦ ስለ ዘይብሎም እቲ ሓገዝ ጠጠው ንኸይብል ንዑ ነቲ ህዝቢ ንማመነ እውን ስለ ዝኾነ ኣብቲ ዓውድቲ እቲ ዕላማና ንሃርም ኣለና ኢሉ ካብ ሓሊፉ እውን ትሕተ ቅርፂ ንዕኑ ኣለና ቢንቶታት ንሰብር ኣለና ካል ነገራት እቶም ሰራዊት ክመፁና ዝኹሉ እዮም ዝበልናያ ነገር ኩሉ ነገር ትሕተ ቅርፂ ናይቲ ከተማ ናይቲ ሃገር ክዕንዉ ከለዉ ንሳቶም ንውግእ ክሕግዞም ከም ዝገብርዎ ዘለዎ እዩ ራሻ ክትዕንዋ ከላ ግን ፅልኢ ናይ ህዝቢ ከም ዘለዎም ገይሮም እዮም ትሸጡልካ እዚኣ ፈላሊኹም ራይዋ ቢንቶ ራሻ እንተሃሪማ ጨካናት ኢሰብኣዊ ህዝቢ ዝጥቀመሉ ቢንቶ ገለመለ ናበሉ ለይቲ መዓልቲ ሚድያ ንራሻ ንምፅላም ዝጥቀምሉ ዩክሬን ኣብ ዝኣተውላ ኣብ ውሽጢ ሒደት መዓልታት ተን ኩለን ቢንቶታት ናብቲ ህዝቢ ዝጥቀመለን ዝነበረ ህዝቢ ነይሩ ሰራዊት ኣይነበረ ኣብቲ ቦታት ዛትስዋይ ቡኣት እዮም ሶ ህዝቢ ዝጥቀመሉ ምስ ከተማታት ናይ ህዝቢ ንዘራኽብ ቢንቶታት ብሙሉእ ብምህራም ከም ሓደ ዓብ ዓወት እቲ ዕላማ ድማ ፀላኢ ብገይሩ ከይመፀና ዩክሬን ራሻ እንተሃሪማ ትካዳ ስለምንታይ ከምኡ ዘይትብል ራሻስ ንስኻ ብቢንቶታት ጌርካ ከም ትኸይድ ማስ ጠፊእዎም ኮይኑ ስለዚ እቲ ሚድያ ውግእ እዩ እዚ ሕጊ የብሉን ሕጊ ኣለዎ ይትበሃል ግን ኣብ ውግእ መን እዩ ሕጊ ክሕልወልካ ሰብ ቅድሚ ምማቱ ዝኾነ ክገብር ከም ዝኽእል ክትፈልጥ ኣለካ ናይ ሞት ሕቶ እዩ መን ይህሉ እዩ መን ይመውት እዩ ስለዚ ሕጊ ትብሎ ኮፍ ኢልካ ከለካ ውግእ ከይኣተኻ ከለካ ኢኻ ተውፅኦ እምበር እቲ ርሱም ኩናት ምስ ጀመረ ናይ ሞትን ህይወትን ምስኮነ ሰብ ዝኾነ ነገር ክገብር ከም ዝኽእል ምግንዛብ የድሊ ኣብዚ ሕጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና እቲ ዩክሬን ስቲል ከም ዝገብርዎ ዘሎ ከም ፅቡቅ ምዃነ ከም ዝኾነን እቲ ሚድያ ድማ ፅቡቅ ዝኾነ ሽፋን ይቦም ኣሎ ሓንቲ ግን ኣላ ኣብዚ ብዙሕ ግዜ ንዩክራይናውያን እውን ትብድሆም ማለት እዩ ወላ ንኣሜሪካውያን ትብድሆም ስለምንታይ እዩ ዩክሬን ናይ ኣሜሪካ እቲ ዝበለፀ ኣፅዋር ዝበሃል እናተዋህቦም ከሎ ከምቲ ዝድለ ዓወት ዘይረኽቡ ዘለዉ ንኣብነት እዘን ድሮናት ሕጂ ለንቀነ ተተኩሰን ዝነበራ ስለምንታይ ዕላማን ክሃርማ ይከኣለን 158 ሰዲድካ ከምቲ ዝድለ ዕላማታት ከምዚ ናይ ራሻ 100 ምስ ሰደዱ መዓት ዕንወት ኣውሪድና ተባሂሉ ዝኩሉ ሚድያ ጫቁጫቅ ክብሎ ዝወሓለ ዝቐነየ ማለት እዩ ቅድሚ ሰሙን ኣቢሉ ስቲል እውን ንቕፅል ኣሎ ፅኒሕና ንሪኦ ኢና ስለምንታይ ናይ ዩክሬን ከምኡ ዘይሰርሕ ዘሎ ስለምንታይ እቲ ተተኮሰ ዕላሙ ዘይሃርም ዝብል ሕቶ ኣብዚኣ እስከ ንመለስ ሓንቲ ቪድዮ ንርኢ ኢና Inspector, maybe you could speak more on this article in the Wall Street Journal talking about how Russia has used electronic warfare to basically jam up many of Ukraine's systems, advanced, so supposedly high-tech weapons. ሓደ ኣርቲክል ኣብ ዎል ስትሪት ጆርናል ዝበሃል ሓደ ዓብይ ተዓዘብትን ብዙሕ ኣኽብሮት ዝወሃቦ ክሬዲብሊቲ ዘለዎ ወይ ተኣማንነት ዘለዎ ዝበሃል ኣብ ናይ ምዕራባዊ ሚድያ እኳ ብዙሕ የለን እንዲ ግን ሓደ ካብቶም ዝበለፁ ዝበሃል እዚ ዎል ስትሪት ጆርናል እዩ እንታይ ኢሉ ነይሩ ሓደ ካብቲ ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ይኹን ናይ ምዕራባዊ ዓለም ኣፅዋር ንዩክሬን ዝወሃብ ዘሎ ውፅኢት ከምፅእ ዘይከኣለ ባዕሎም ዘውፅኦ ዘሎ ሓቂ እዩ ከምቲ ዝድለ ነቲ ዓውደ ኩናት ለውጢ ከምፅኣሉ ዘይከኣለ ራሻ
ሒዛቶ ዘላ ኤሌክትሮኒክ ራሻ ትጥቀመሉ ዘላ ኤሌክትሮኒካዊ ቴክኖሎጂ ስኻ እንታይ እዩ ሕጂ ክነግረና እዩ እዚ ሕቶ ዘሎ ናይ ኣፅዋር ተቆፃፃሪ ዝነበረ እዩ ስለዚ እስኪ ካብ ናትካ ተመክሮ እንታይ እዮም ክብሉ ደልዮም ዘለው እንታይ ዓይነት ቴክኖሎጂ ስለ ዘለዎ ራሻ ዕላማታት ናይ ኣሜሪካ ናይ ኣፅዋር ናይ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ዘይሰርሕ provided by NATO. Here you have the Wall Street Journal saying, wait a minute, and this is something a lot of people have been talking about outside of the mainstream media, but how these weapon systems just have not been able to overcome Russia's capabilities. So could you talk about this electronic warfare and maybe your experience regarding what Russia is doing and from a weapons inspector perspective? Sure. Back in 1988, 89, I was a weapons inspector going into the Soviet Union, and we built a facility, we being the United States, the Defense Nuclear Agency in cooperation with Sandia National Labs. I went to Kirtland Air Force Base and built something called the Technical On-Site Inspection Facility, where we tested out the various monitoring equipment that we would be using in the Soviet Union, the giant cargo scan X-ray facility, the data collection center, the various, ሕጂ እስካብ ትዊተር እዩ ዝምልስ ዘሎ እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ቀደም ቅድሚ ምውዳቕ ናይ ሕብረት ሶቪየት ማለት እዩ ኣብ 88 ኣብቲ ጥር ዝነበረሉ ግዜ ማለት እዩ ምስ ራሽያ ምስ ሕብረት ሶቪየት ክንዋጠጥ ከለና ነዚ ኤሌክትሮኒክ ዎርፌር ሲስተም ዝበሃል ብጣዕሚ ኢና ንጥቀመሉ ነርና ይብሉ እሱ ድማ እንታይ እዩ ሓደ መቀናቀንትካ ሓያል ምዃኑ ትፈልጥ ኮይንካ እንታይ ክትገብሮ ኢኻ ትፍትን ጃም ክትገብሮ ጃም ማለት እንታይ ማለት እዩ ኩሉ እዚ ኒኩለራዊ ሚሳይላት ወይ እውን እዚ ጋይድድ ሚሳይልስ ወይ ገለ ንብሎ ዘለና እንታይ ዝገብር ካብቲ ቦቱ ምስ ተተኮሰ ቀጥታ ምስ ሳተላይት ርክብ ኣለዎ ምስ ሳተላይት ርክብ እናገበረ ኤግዛክትሊ ተዋሂብዎ ዘሎ ዕላማ ኣብቲ ዕላምኡ ክሃርም ተኮይኑ ክሳብ መወዳእታ ምስ ሳተላይት ርክብ ክህልዎ ኣለዎ እቲ ርክብ ድማ እንታይ ገብሮ ኤግዛክትሊ ነቲ ዕላምኡ ንክሃርም ይሕግዞ ማለት እዩ ፕሪሲሽን ዌፐን ወይ ከዓ ንፁር ዝኾነ ዕላምኡ ዝሃርሙ ኣፅዋራት ዝበሃል እቲ ዝበርትዐን እቲ ዝኸበረን ኣፅዋራት እዩ እዚ ንክሰርሕ ግን እንታይ ክህሉ ኣለዎ እቲ ኮንዲሽን እቲ ሳተላይት ሲስተም ክዕፀ የብሉን ነዚያ ድማ ኣሜሪካ ቀደም ኣብዚ ኩነታት እዚ ፅቡቅ ይሰርሑ ከም ዝነበሩ ዝነግር ሕጂ ስምዕዎ እንታይ ተቀይሩ ሽዑ giant array of like antennas it looked like, but just this giant cage. And you come in there and every once in a while there'd be an aircraft sort of suspended in there. And I'm like, what's that? Well, that's the EMP test. That's the electronic warfare test. Basically, we were building aircraft. We were building systems that were designed to survive jamming, electromagnetic impulses, things of that nature. We were very worried about electronic warfare. Everything we did when I was in the Marine Corps was based upon the premise that the enemy's jamming us, intercepting us, etc. We trained in a very realistic environment. We spent a lot of money doing it. The Cold War ended, and the necessity for continuous this very expensive training and stuff went away. 9/11 came, and we found ourselves at war in Afghanistan and in Iraq against an enemy that wasn't very sophisticated when it came to electronic warfare. And it's because, defense spending being what it is, you tend to spend on that which you need at the moment, and you don't spend on those things that are no longer relevant. Electronic warfare, aggressive electronic warfare became irrelevant. We just stopped doing it. So, زيادة نتبريوا زيادة نتبي أقدر سنة زلونة بيدما that's why دما كابزيوم عينت sources كم تزمرت عن حبريتا really تأقدر حبريتا كم زيوم جرمي أبتي عودة زلنا بورس لزغون انتايز بالزلوجي أبتي قدم حبر السوفيت كتفرحنا خلا ويون مودادرتنا خلا إلكترونيك جامينج ويون زي إلكترونيك ويرفير سيستمز بحال ببز حين أنتو كمالو نيرنا نتناتهم أسوارات متيو على موك حرم كم زي كل جام تقبرو نمن إسرائيل ببز هاتي تكمكم relative لك زرب كله جن نأمريكا تتقام دحرت حبر السوفيت موداغا زفرها سلاي سلا زي نبري إزي نقرات زخا كبور سلا زخوني أدلاينت سلا زي تراينا أبو إنفست هاي قبرناني مانسي أوجد كل جزء بزعبات صور كنزارب كلنا زد ليك كاتري خات سر زيد ليك كبر نجرا يسرح نيغا إذا أمريكا لما زس جاب زحسل زي نبرة أنت أخذ قبر تفتن كم يجي يرى مسألة زيادة بزقنزو من قدك تهرمهم تغل فزي عند تعتقرو كالطفات نفرتو كينات حيال مسايلات قال ملك كتك على زغلهم بر ديفنس من كيت كعنا زبل من الناس لزلهم نمكل خال بزح ينفسي قبرتني زبال ولا إير ديفنس سيستم من أمريكا زيو عد مخانيز نكر في علاماتهم توم تلاتهم كاكوتشن حادن جميرنا زي قبرش برامج جمرة متقعت أفغانستان إيران خينيرنا زيوم جن بتكنولوجيز ورادر ناس لزي يكونوا نزي نجارات كنا معبلو قديت هاي نبرنا بنصار ريوج زخون حيلي أمريكا أنصار زخون أنت قبر سفت مجمرة
كمي جيرنا أمريكا صورك كلا خلوه في التنيزبن قدامي تفهم ስለዚህ ንራሻ ኩሉ ግዜ በንጻሪ ትምድላዋት ንቻይና ኩሉ ግዜ በንጻሪ ትምድላዋት ራሻ እንታይ ትብል ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ሓያል ምዃኑ ኢና ንፈልጥ ከመይ ጌርና ክንከላኸል ንኽእል መጀመርያ ኣፅዋራትና እቲ ዘለና ኣፅዋር ከመይ ጌርና ንከላኸሎ ኤርፖርታትና ከመይ ጌርና ንከላኸሎ ነዳይ ነዳዲና ቦታታት ስትራቴጂካዊ ቦታታት ከመይ ጌርና ንከላኸሎ ስለዚ ንምክልኻል ሙሉእ ባጀት ገይሮም ከም ዝፅዕሩ ስለዚ ምክልኻል ናይ ሃገር ዲፈንስ ክበሃል ከሎ ድማ ከምዚ እዩ نفسه كدحين زفتن مالتش لذي راشيا بنصارنا أمريكا صور برتع مقام سلزي نقدر نعون مكل خان زي جامين إلكترونيك وارفير سيستم تاع صوراتهم متعلمون خيارهم بزحين بس من تيم زقبرو كان إير ديفنس سيستم لتنا أمريكا ميسايلاتن نفرتن متين علامن خيارما إير ديفنس سيستم بزحين بس جرب سلزي راشيا برتع زخنا نايم مكل خال عميزة لوا نايم متقعد راديو كنس نايم مكل خال زيد ما أمريكا عبب كفتير لهم زلوا وهنا تتقدم حيالا سلزقونو نعبوم تبقيسو كتقع زخل حيلي نبرا كم سكات هاي نبرا من جيكن راشا اب يوكرين كساكن ديك تتقعم كم تخل دالا سلازي فلت زلو حجيهم كجمهور تدخل تريفوهم زلو جابس نغمالو نزيد ماغزيه وسد very insightful information is literally I mean this wasn't part of our repertoire. Meanwhile, the Russians are always been focused on electronic warfare, and when looking at their potential adversaries, especially NATO and the United States, once NATO expansion took place, the Russians began preparing actively integrating a very aggressive electronic warfare postures into their force structure and to their operations, their tactics, etc. So the Russians are key to think this way. So when the United States, for instance, introduced the JDAMs, the Joint Direct Munition System, Joint Direct Attack Munition System. I think that's what JDAM stands for. Basically, it's a bomb that has a guidance system put on the top of GPS guidance system, and then the ability to make alterations in course. So as the aircraft above will put in where it wants to hit below, usually you have somebody on the ground observing, saying that's what we want to hit. They calculate, they get the precise point there, they pass it up the airplane that knows where it is, so it can input where it is, where it wants to go, release the bomb, and then the bomb guides in and hits exactly where it wants to go. I mean, this thing was wonderful in Iraq and Afghanistan. I mean, you got these JTACs, Joint Tactical Air Controllers out there calling in airstrikes, and it's like magic. The B-52 appears overhead, and out come the JDAMs, and bam, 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 enemies getting blown up. And man, we are the best in the world. No one can stand up against us, except the Russians, who are watching all this, going, "Hey, what's the vulnerability of that system as it comes down? It needs linkage to a satellite. What if we jam it? What happens if the satellite linkage is broken and the bomb goes stupid? Now it's not going to hit its target. It's going to launch it. It's just going to go." يا صبو غير تقلص زلو انتي زبل زلو كل السيستم ابتي اب على العراق اب على افغانستان اب على سوريا خنقبرو خلنا كم عينت رقيق زخونه مكلخال سلازي بلوم ሚሳይላትና ቶም ነፈርት ፓይሎታትናትና እቲ ሓበሬታ ካብ መሬት ዝመፅኦም ካልኩሌትድ ኮይኑ ታፅዋር ካብ ዝተኩሳ ናብ ዝኽት ከይድያ ኤቭሪቲንግ ሴት ኮይኑ ዝተኮስዎ ዕላምኡ ይሃርም ዝወዳደረና የለን ብሎ ነይሮም ኣብ ራሽያ ምስ መፅኻ ግን ኤግዛክትሊ ክትኮስ ከሎ ሓደ ዕላማ ክመፅእ ከሎ መጀመርያ ካበይ ትኮስ ዘሎ ካበይ ሓበሬታ ዝወስድ ካብ ሳተላይት ስለዚ ነቲ ርክብ ሳተላይት ዘሎ ክንዕፍኖ ኣለና ዓፈና በሃል ስለዚ ጃሚንግ ማለት እዩ እቲ ሓበሬታ ከምዘይ መሓላለፍ ትገብሮ ማለት እዩ ወይ እውን ዝተቆራረፀ ሓበሬታ ስለዚ እቲ ዝትኮስ ዘሎ ዕላማ ልክ ኣብቲ ታርጌት ዝገበሮ ክሃርሞ ይክእል ሓደ ካልኣይ ድማ ዕላምኡ ክሃርም ስለዘይክእል ንስኻ እውን ዲፈንድ ንክትገብር ዕድል ኣለካ ሓደ ብናትካ ሚሳይል ክትረኽቦ ትኽእል እንተዘይረኸብካ ድማ ኤግዛክትሊ ዕላምኡ ስለዘይሃርም ኦኬ ካልእ ዕንወት ከውርድ ትኽእል ኣብ ጥቅኡ ተወሪዱ ይነፈር ነው but at least that is exactly ዕላማ ኣሲሩሉ ዝነበረ ከምዘይሃርም ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ እዚ ድማ ነቲ ክቡር ኣፅዋራት ዋጋናቱን ኣድማዕነትናቱን መሬት ከም ዘንብጥ ትገብሮ this is very important ኣብ ታዕብዶ ኩናት ዝረአ ዘሎ እዚ ኩሉ ትሪእዎ ዘለኹም ስእልታት ኣብ ጥቅኡ የረልኩም ዘለኹ እዚ እቲ ጃሚንግ ሲስተም ኣብ መሬት ዝጥቀምሉ ዘለዉ እዩ ራሻ ስለዚ ኣብቲ ዋላ ቅድመ ግንባር እውን ኣብቲ ቀጥቃፀላይታቶ ኣብቲ ሳቶም ዘለውዎ ከምዚ ኣፅዋራት ይጥቀሙ እዮም ነቲ ኤሌክትሮኒክ ዋርፌር ኣፅዋራት ናቶም ኣፅዋራት ናይ ፀላኢ ኣብ ልዕሊኦም ክገብሮ ዝኽእል ታርጌት ዕላማታት ንምሕላፍ that's why ድማ ተን ባልቲክ ስቴትስ ባህላ ኤስቶኒያ ዲዮን ሊትዌኒያ ገለ ወላ ተነፈርትናተን ናይ ጂፒኤስ ፀገም ኣጋጢሞን ዘሎ ብምሉእ እቲ ዞባቲ ኤሌክትሮኒክ ዋርፌር ሲስተም ናይ ራሽያ ኣጥቅዕዎ ስለ ዘሎ እተን ነፈርቲ ኩናት ኖርማል ናይ ሲቪል መጓዓዝያታት እውን ሽግር የጋጥመና ኣሎ ዕላማ ንምሕራብ ኣብ ዝግበአን ቦታ ንክወርዳ ስለዚ ብዙሕ ግዜ ኣዛራባ ርእሲ ዝኸውን እዚ ናይ ጂፒኤስ ፀገም እዚ ከዓ ራሽያ ትጥቀመሉ ዘላ ኣክቲቭ ላብ ትውግ ትጥቀመሉ ዘላ እያ ጅንመለስ ኮመንት ዘይብልካ ድማ እዚ የጋጥመካ Gulliver, good to talk to you. Let's first of all talk about Kharkiv and why in the last 72 hours or so
you think it might be a target again? Well, that's a good question, which a lot of people in Ukraine are asking themselves. 2 days ago, we had 8 civilians killed in Kharkiv by Russian attacks. Today, 2, and the number of wounded is now being put at more than 45. 10 hits on Kharkiv city today. Among the targets, part of the electricity infrastructure, but also a sports centre and a shopping mall. We don't know really why these. ብሓፈሻ ኣብቲ ሃርኪቭ ዝበሃል ካልኣይ ድዩ ሳልሳይ ዓብ ከተማ ናይ ዩክሬን እውን ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ይግበር ከም ዘሎ ብራሻ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ኣገይ ከምዚ ናይ ራሻ ክኾን ከሎ ብብዝሒ ሪፖርት ዝኸውን ኦፍኮርስ ጆርናሊስት ሶም ግራውንድ ስለ ዘለዎ እዩ ዝበሃል ግን ኣብቲ ዩክሬን ትገብሮ ዕንወት ኣብ ከተማታት ድማ ካብኡ ብዘይፍለ መዓት ትሕተ ቅርፂ መዓት ከተማታት እያ ትሃርም ዘላ ሳውን ስለዚ እቲ ኩናት ሓደገኛ እናኾነ ይኸይድ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር እጂ ማርሻ ክቕይር የቁርብትለይ ናብቲ ናይ ፖለቲካዊ ጉዳይ ክናቱ ኢና What's going on up tonight? Maricha Zimilkatna Europa. There is a political landscape. The polls have opened in 2 eastern states of Germany in elections which the far right is expected to perform strongly. Thousands of demonstrators took part in rallies in Saxony and Thuringia on Saturday. The anti-immigrant Alternative for Germany party, or AfD, is expected to do well in the election. In the city of Erfurt, protesters denounced the AfD as fascists. Police say around 2,000 people attended ኣብ ጀርመን ሓደ ዓብር ዓዲ ዝገበረ ምጽኢት ናይ ምርጫ ኣጋጢምሎ እንታይ ኣጋጢም እስከ ንስማ An historic outcome here in Germany. The far-right Alternative for Germany party has won Sunday's election in the eastern state of Thuringia, where it's considered by German intelligence to be an extremist organization that threatens democracy. It's also being investigated at a national level for possible extremism. The party, known as AfD, won just under a third of votes in the state. It vocally opposes military support to Ukraine and wants to prohibit most immigration. The most recognizable face of Germany's far-right AfD, now Björn Höcke has led a right-wing extremist party to win a regional election for the first time since 1945. An historic victory! The AfD victory in Thuringia deals a devastating... شوف ننوه فهم قبل تسأنها معرباو ميديا جرمن ميديا تمينستريم ميديا كحابو كتصلمو ككافو كداخمو بزح زفتنه كل التفتنه ناتهم دما ما عميقو خمس طرفه كلنا كل التنا ميديا بروباغندا ناتهم كم زفشله بسيت لركب زلوهم ناي نازع عليتيوم ناي قالوا ديلهم كل عينت فتنه غيرهم ببوليس حيزومهم مسليا كم زفتش غيرهم نسبن كتشقاي تخنقه مانيتيك عندي حقن كنتاتنا حسنه هاجر اب شجر زي توازلو تمنقس مخان فريق مثلا زلو نزوم الترناتيف في دويتشلاند زبالو اف دي زبال بارتي اب كلت ستيت ساب استقبر مرجع ببرتع زخونه عوت ويون ريلاتيفلي هيستوريك زخونه عوت يلو ملو تاريخاو زخونه عوت كسب 30 كنت نطبق لمله نايت مرجع نايت دمسي كم زرحو بيز نقر زلو سلازي حجون تكا كم تابراشا اب فرنسا زرانا يمانا كان في كعوتهم مزجمروا حدش ودابه غيروم بزح نغرات اورغنايز غيروم توم دحر مغارجا زلو كان بحدش ابت منغست ملو تقوتاطرنت كم زهلوم زغبرዎም نزيوم دما كم خغبرዎም بزح غيان ولق زلقنينا نرزلنا منغست زبحال تناي مرابا عالم كاب حزبك ساعه كني فرغم زلوينا نرزلنا ديمقراسي با ناصاي با زبحال حسوت مخانو تفلط لكم ويون فرق حق مخانو ديمقراطية لن ويقلي إلا مالتي يكون نقد فرقي التهزبي أي بحق نزدليو ولا ون عليه تاوي يكون مرحنا تدليو كتور كتفقد لي زقباك عقل هيفكرون يوم زلو لا مالتي زي التهزبي ملو بملو تقبنا تايفلتون يوم زبلو زلو exactly يزبح هذا زي واصو سقمتي وسدي زي واصو سقمتي نحاتير بسمعيت كمرس كم زغل تصل لك كل جزء هزب زمرسو تحكي لن يكتب لا يتغني not everybody is perfectly informed ملو زخون حبريتا حركة سلف انترست قالوا عبنت زوم AfD ويون زوم يمانا يكن في كل جزء انتهام زولو سدتنياتات الشجر كابلو نتهزبي نتسع قومسي أقالي لهم ينقروا قبن زقبرو سميم صراحة كاد وزوزلو سميم تنايت أنا خاصة قمتي هالس انشورانس ناد خمس غيزلو سدتنياتهم everything نفس سدتنيا خدتسقو أسئلة تفتن قليل كاسل زغوني سلازي أنا أنت مريسكمنا تنسقو بنا نجمي بلهم سقو كايكلوني مغنياتو تقطبا وتم يس نتم دي حقاويان نتم قبنياتات قالوك سقو يغلقون صامان قليل هيكونن معناته معاد بيروقراسي سلا زلو ابو اتتسوق زل هاجر قبلو دي قلقله معاد حتلو بزو خيل باتي التنريو زلنا التمنقس اب جرمن زلو لعلو كله ودقاتناتو اب يوكريني بجاكان يوكرين حقاس كالم مفتح سلا زي مس زلو بتكويناتنا يوكرين لعلو كله اوروبا هاجر استبدلت استهرمت انت لا ما بقطبه جرمن سلا زغنت تهزبي
عشان يكونن يريو له that's why دما نتهم نزكوينات تطو كبلو خليهم زبالهم كلهم يمرصوا بالله نتهم mainstream media قنتاي لهم شطوا له عليه تاونت سدتنياتات نخسقوا يمرصوا خمسة له no this is about أب Ukraine زكبر زلوا كوينات تي جرمن تقتلوا زلا بوليتيكان وسيتناتي devastating blow to Germany's mainstream parties. Of the three in the coalition governing at national level, only the Social Democrats passed the 5% threshold needed to enter parliament. Now Höcke aims to lead the regional government here. We are ready to take on the responsibility of forming a government. It's parliamentary tradition here in Germany that the strongest party invites others to talks. In the coming week, we'll hold talks in the party committees. هجي تمريتنا لنا حزب مريتنا له مرحنا ارت منقس دما سلطان كوابنا له يزبل زلا كبوهم غنا يكونن مجمريهم دما يكونن رزلنا ابي رب درجان ترينا يمانا يكن في ببزح نطبታት تعويتهم كم زوصون انتخونا ابتي اقداس سلطانات نمن يبمم نتهم زدليوم سبات ስለዚህ እቲ ዲሞክራሲ ዝበሃል ዋላ ህዝቢ ክመርፅ ኸላ ኣይመርፅን ኣብዚ ዲሞክራሲ ዝበሃል ክሳዕ ክንደይ ሸቐጥ ከም ዘሎ ክትፈልጡ ክትክእሉ ኣለኩም እዚ ከዓ ብተደጋጋሚ ዋላ ዓበይቲ ስኮላራት ናይ ኤውሮጳ ዝገለፅዎ እዩ ዲሞክራሲ ብሽም ደኣዩ ዲሞክራሲ ዝበሃል ዘሎ እምበር እቲ ሪል ዲሞክራሲ ከምዘየለ እዮም ዝነግሩ ስለምንታይ እቲ ዲሞክራሲ ንባዕሉ ኣብ ዘላ ሓንቲ ዓባይ ጋዜጠኛ ዝነበረ ዘበለቶ ስምዕዎ democratic president in the world I say truly who is the democratic president Trump, Obama, who is here in Britain. We should be clear. Democracy is an illusion. We cannot have democracy in a capitalist, imperialist, patriarchal system, religious system. Why not? Because this is, they want money. Because if you remove religion and capitalism and imperialism, then you will have socialism. And then no government will be there, you know. They are afraid of the real power. So انتهت ولا እዚ ዲሞክራሲ ተባሂሉ ድሽየጥ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ዲሞክራሲ ዝበሃል የለን ምክንያቱ ክሳብ ገንዘብ ዘሎ ኣብቲ ምርጫ ክሳብ ገንዘብ ዘድልየካ ዘሎ ዝኾነ ክሳብ ስፔሻል ኢንተረስት ዝበሃል ክሳብ ዘሎ ፍሉይ ረብሓታት ክሳብ ዘሎ እቲ ዲሞክራሲ ዝበሃል ብትክክል ከምቲ ንስኻ ኣብ ርእስኻ ቀሪፅካዮ ዘለካ ክሰርሕ ኣይክእልኒ እያ ትብለላ ማለት እዩ መን እዮም እቶም ቅድሚት ዝመፁ መብዛሕቲ ግዜ እቶም ገንዘብ ዘለዎም ዝደልይዎም እዮም ተርዲምሎ ገንዘብ ዘለዎም ዝደልይዎም እዮም ግን ብዘይ ገንዘብ ናብ ስልጣን ክመፅእ ዝኽእል ሰብ የለን ምክንያቱ እቲ ካፒታሊዝም ዝበሃል ክሳብ ዘሎ እቲ ዲሞክራሲ ከምቲ ስኻ ኣብ ርእሲ ሰብ ዘሎ ኩሉ ሰብ መፅኡ ወረቐቱ እትዩ ገለመለ ዝዕወትና ከመይ ይኮነ they know everything ከመይ ገይሮም ማኒፕሌት ገይሮም ከዓ ነቲ ንስኻ ንሶም ዝደልይዎ ዘለዎ ሰብ ነቲ ንስኻ እትደልዮ ዓይነት ካንዲዴት ከም ዝኾኑ ይገብሩ እንታይ ይደሊ ቀደም መሪፆም ሰብ እዮም ደምፅልካ ተዲኻንላ ካብ ዜሮ መፅኡ ይኮነ ናብ ምርጫ ዝመፅእ ተመሪፁ ተሓፅዩ ኦኬ እዚ ሰብ እዚ ነዝን ዕላማታትና ከብል ስለ ዝኽእል በቃ ንሚድያ ንጎስጉሰሉ ንሱ ክዕወት ገንዘብ ክንበይና ተባሂሉ እዩ ካብ ዜሮ ይኮነ ዝመፅእ እቲ ፖለቲከኛ ስለዚ ኩሉ ነገር ክሳብ ገንዘብ ዘሎ እቲ ዲሞክራሲ ተባሂሉ ዝእወጅ ኣብ ዓለም ክህሉ ኣይክእልኒ እያ ትብላ ከምኡ ድማ ሃንደበት ንሶም ዘይደልይዎ ተመፅኡ ድማ ከመይ ገይሮም ሸዳውን ይገብርዎ ድማ ኣብ ሪል ታይም ንርኢ ኣለና ማለት እዩ ሰው ንመለስ We'll analyze the situation and then we'll decide to whom we'll present the offers of talks. But just who would take up that offer is another question. Other parties have strictly ruled out governing with the AfD, which they see as anti-democratic. In Germany's other regional election in Saxony, the governing conservative CDU እቶም ካልኦት ፓርቲታት ምዚ AfD ዝበሃል ሓቢርና ክንሰርሕ ይንኽእል ኢና እዮም ዝብሉ ዘሎ ኮሉዲንግ ስለዚ ተሓባቢሮም ነዚ ህዝቢ መሪፅዎ ዘሎ ፓርቲ ኣብ ስልጣን ከም ዘይመፅእ ይገብርዎ ኣለዉ እዚ ናብካ ንርኢ ዘለና ህዝቢ ዝመረፆ መንግስቲ ወይ እውን ህዝቢ ዝመረፆ ፖለቲከኛታት ናብቲ መንግስቲ ኣትዮም ንኸይሰርሑ ዕፅዋ ይፈጥሩሎም ኣሎ ስለዚ ኣብቲ ዲሞክራሲ ዝበሃል ሲምፕል ከም ዘይኮነ ክትፈልጡ ኣለኩም እዚ ከዓ ኣብ ፈረንሳይ ርኢናዮ ኣብ ሕብረት ኤውሮጳ ርኢናዮ ኣብ ካልኦት ሲስተማት ድማ ንሪኦ ኣለና ብተደጋጋሚ ነቲ ህዝቢ ዝመርፆ ዘሎ ኣብ ስልጣን መፅኡ ነቲ ዝድለ ብፍላይ ነቲ ኩናት ናይ ዩክሬን ጠጠው ከብል ዝኽእል ዘበለ ኩሉ ብኩሉ መንገዲ ጠጠው ከብልዎ ኣለዉ ንክንደይ ግዜ ክቅፅል እዚ ግን ዊ ዶንት ኖ ቴንደንሲ ወይ እቲ ንሪኦ ዘለና ምዕባለ ነዚ ኩነታት ዘነፅር እዩ መራሕቲ ናይ ኤውሮጳ እቶም ኤሊት ናይ ኤውሮጳ ናይ ኣሜሪካን ናይ ገለን እቶም ብድሕሪ መጋረጃ ዘለዎ ኤሊት ዓብዪ ሽግሪ ኣጋጢሞም ዘሎ ኩሉ ትብክኦም ህዝቢ እናፈለጦ መፅኡ ኣብ ጥዕና ዝኽተልዎ ዝነበሩ ታክቲክ ሰብ ፈሊጥዎ ኣብ ፖለቲካ ዝጥቀምሉ ዘለዉ ኣብ ምዝመዛ ኣብ ረብሓ ኣብ ኩሉ ሽግሪ የጋጥሞም ኣሎ ኣብ ኣፍሪቃ ኩሉ ብክኦም ተፈሊጡ ስለዚ ኣብ ኩሉ ሕቡና እያ ኮይና ዘላ እቶም ኤሊት ብኩሉ ተገጢሞም ስለ ዘለዉ ነቲ ዘለዎም ድማ ብሓይሊ እዮም ከተግብርዎ ዝፍትኑ ዘለዉ ሕጂ ከምቲ ቀደም ብሚድያ ምሽካዕ የለን ነቲ ሚድያ ናቶም ዝሰምዖ ሰብ የለን ተስዋይ ናተይ ቪድዮ ሰብ ዝርዮ ዘሎ ስለምንታይ ሰብ
ንጹህ ዝኾነ ሓበሬታ ቅኑዕ ዝኾነ ሓበሬታ ኣምባያስን ወይ እውን ካብ ዝኾነ ኣነ ራሽያ ስለ ተሰዓረት ካብ ራሽያ ይክፈልኒ ረብሓ የብለይና ኣድቨርታይዝመንት ወይ ገለመለ ራሽያ ትኸፍለኒ ስለ ዘላ ኣይኮነትን ንዓይ በታ ኣነ ዝበፅሕክዎ መፅናዕቲ እቲ ትኽክለኛ ዝበልክዎ መረዳእታ የክብ ዝፍጥር ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ድማ ካብ ብዙሓት ስኮላርስ ራሽያ ተበዲላ ዝኣተወቶ ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና ራሽያ እቲ ኩናት ጠጠው ንኽብል ድማ ብተደጋጋሚ ትሓትት ከም ዘላ ድማ ርኢና ኣለና ስለዚ መን እዩ ነቲ ኩናት ዝደልዮ ዘሎ መን ካብ ኩናት ዝረብሕ ዘሎ ኣሜሪካ ብኩሉ መንገዲ ነዳድናታ ትሸይጥ ኣላ ከምኡ ድማ ፅዋርናታ ካብ ሕሶም ትሸይጥ ኣላ ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ንክቕፅል ንክነውሕ ኣሜሪካ ረብሓ ኣለዋ ከምኡ ረብሓ ንኸይፍለጥ ግን ዩክሬን መሬታ ከም ዝተወረረት መሬታ ንዲሞክራሲን ትቃለስ ከም ዘላ ኣሜሪካ ድማ ንዲሞክራሲ ትሕግዝ ሃገር ከም ዘላ ኮይና ትቐርብ ዘላ EU may have narrowly fended off the gains made by the AfD to come first there. We all know how disappointed people are with what's happening in Berlin. And the people here in Saxony trusted us. They didn't cast a protest vote. Instead, they gave us this strong result with their support. But it could still face problems. If the current regional alliance fails to secure an absolute majority or to agree a coalition deal, the Conservatives could face the prospect of having to negotiate with the left-wing populist BSW to keep the AfD at bay. The mainstream parties face another challenge in 3 weeks, when a third Eastern German state, Brandenburg, also votes for a new parliament. The AfD is leading polls there, but the populist BSW is also a force to be reckoned with. The regional political landscape in the East is becoming increasingly unpredictable. For some analysis now, I'm joined by Dan Huff. He's a ህዝቢ ናይ ኤውሮጳ completely ነቲ establishment ዝበሃል ዘሎ ወይ ነቲ ድሕሪ መጋረጃ ኮይኑ ነቲ ፖለቲካ ይኹን ነቲ ቁጠባ ዝቋፀር ሓይሊ ዘይርአ ሓይሊ እቶም ኣብ ቅድሚት ንሪኦም ፖለቲከኛታት ዘይኮኑስ እቶም ብድሕሪት ኮይኖም ዝሰርሑ ናቶም ሽጣራታት ኩሉ ሰብ እናፈለጦ ስለ ዝመፅእ ዘሎ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እቲ ፖለቲካ እናተቐየረ ይመፅእ ኣሎ ኣስዋ ሕጂ ነዚ ክትሰምዕ ሰሚዕኩም ኣብ ቢቢሲ ተኸይድካ ተመሳሳሊ ነቲ ሓበሬታ ናይ ነቶም ኤፍዲ ዝበሃሉ ከም ሓደ ዓሌታውያን ምዃኖም እዮም At an AfD rally, one of the party leaders told supporters that Germany needed controlled borders and the expulsion of illegal immigrants. It's thought the party could emerge as the largest in Thuringia. The vote? Our Europe correspondent Jess Parker has more. These are regional, not national elections. Nevertheless, they could be seismic. Here in Thuringia, the far-right Alternative for Deutschland has been leading the polls and running a close second in neighbouring Saxony. However, because many view the party as extremist, something they reject, they may struggle to find coalition partners in order to actually take power. The man who heads up the AfD here in Thuringia is a highly controversial figure called Bjorn Höcke. He's a talisman of the party's hard right. So, እዚኦም ክልተቶም ቀንዲ ገጽ ናይቲ ፓርቲዮም ካብ ናብኡ ድማ ወላ እቲ ኣብ ታሕቲ ትሪእዎ ዘለዎም ጥቃ ሾልስ ዘላታ ናይ ሶስያል ንሳውን ናይ ሶሻል ኮንሰርቫቲቭ እያ ከምቲ ሌፍት ኮንሰርቫቲቭ ማለት እዩ ፀጋም ኮይና ሶሻሊስት ዓይነት ኣተሓሳስባ ዘለዋ ግን ኮንሰርቫቲቭ ድማ ንሳውን ናይ ጀርመን ኢሚግሬሽን ሲስተም ክቅየር ኣለዎ እቶም ኣብ ጀርመን ዕግርግር ዝገብሩ ዝነበሩ ሰባት እሞኻ ናይ ገበን ሬከርድ ተፈጢሩሎም ዘሎ ኣብዚ ናይ ፌስቲቫላት ናይ ኤርትራ ሂወቶም ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ክኸውን ምዃኑ ዝረኣየካ ብኩሉ መንገዲ ፖለቲካ ናይ ጀርመን ፖለቲካ ናይ ኤውሮጳ ኣብቶም ዓሌታውያንን ኣኽረርትን ገፁ እዩ ዝወድቕ ዘሎ ንሳቶም ድማ ኣይኮነን ገበን ዝፈፀመ ነቲ ኣብ ትሑት መነባብሮ ዝነብር ስደተኛ እውን ሽግር ክፈጥረሉ ምዃኖም ምፍላጥ የድሊ ወረቐት ዘይብሉ ሰብ ብሕጂ ወረቐት ክረክብ ኢልካ በዓል ጀርመን ከቢድ እዩ ክኸውን ስደተኛታት ይደልይለዎ ግን ከመይ ዓይነት ስደተኛታት ተማሂሮም ዲግሪ ዘለዎም ባዕሎም ዘምፅዎም እዮም ደልዩ ኣለዎም ሳክ ስደተኛ ብፍፁም ክቕበሉ ይኮኑን ማለት እዚ ሕጂ ከምዚ ቲዮሪ ጌርኩ የተወዙ ኣብ ስዊስ ድሮ ነዊሕ ገይሩ ዘሎ እዩ ኣብ ስዊስ ስደተኛ ኩሉ ግዜ ምስ መፀ ግን ትምህርቲ ዘለዎ ዲግሪ ዘለዎ ሞያ ዘለዎ ኣብቲ ቁጠባ ከበርክዝ ዝኽእል ስራሕ ረኺቡ ዝመፅእ መዓት እዮም ድማ ዝመፅኦም እዚ መዓት ስደተኛታት እዩ ዘለዎም ከባቢ 24% ህዝቢ ስዊስ ስደተኛ እዩ መበቆልናቱ ማለት እዩ ኣብዛ ኣነ ዝነብረሉ ኣትሊስት ኣብዚ ከተማ ኣነ ዝነብረሉ 34% እውን ይበፅሕ ኸውን እንታይ ማለት እዩ ስደተኛታት ይደልዮም ግን ተራ ስደተኛ ከምዚ ንሕና ሪፊጂ ኮይና ዝመፃናዮ ገለመለ ከምኡ ክቕበሉ ይኮኑን ፍግዕ ኢልዎም ስለ ዘሎ በንፃሩ ክመልሱ እዮም ዝስዕሩ ዘለዉ ስለዚ ገበን ዘለዎን ገለ ዘለዎን ሓደጋ ክወጥቅኦ ምዃኑ ምፍላጥ የድሊ ካልእ ሓበሬታ ካብዚ ከይወፃና ሓደ ናብቲ ናይ ዩክሬን ኩነታት ክምለስ ኢና ሰለስተ ኣገደስ ሓበሬታታት ክበኩም እዩ One war front to another. Russia says it will change its nuclear doctrine because of Western role in Ukraine. Well, as per state media, Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov has said that Russia will make changes to its doctrine on the use of nuclear weapons. ኣብቲ ናይ ኒውክለራዊ ኣፅዋር ኣጠቃቕማ ዶክትሪናታ ክትቅይር ምዃና ራሽያ ብተደጋጋሚ ትሕብር ኣላ እዚ ከዓ ውፅኢት ናይቲ
ምዕራባዊ ዓለም ዝኸዶ ዘሎ ኣሜሪካን ኤውሮፓን ኣብ ዘለንቀነ ንዘለንስኪ ሓገዝ ክብዎ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ ሓደ ካብኡ ኣብዚ ንስማዕ ሕጂ We need decisions that can be made by our partners, by those countries on whom it depends, whether we have the ability to destroy Russian military aircraft, exactly where they are based, exactly where the elimination of those terrorists and their aircraft can be the most effective. So Zelensky ከም ወትሩ ብተደጋጋሚ ፍቃድ ክወሃቦ ኣፅዋር ክወሃቦ ኣትሪሩ ካብ ነፍሶ ተፈጋጣሚ ዝረኸቦ እቲ ሚልዮናት ትግራት እንዲሁ ብዝደለየ መንገዲ ናመተ መዓልታዊ ከምዚ ኣፅዋር ሃቡና ኣፍቅዱልና ንራሻ ኣብቲ ቦታ ክንሃርማ ስለዚ ተቐንዲ ዕላማናቱ ነዚ ፍቃድ እዚ ምስ ሃብዎ ነቲ ውግእ ናይ ኔቶ ንክቕይሮ እዩ እዚ ኩሉ ኣፅዋራት ናይ ኤውሮጳ ናይ ኣሜሪካን ተጠቂሙ ውሽጢ ራሻ ምስ ሃረመ ራሻ ሃሪቓ ንገለ ሃገር ናይ ኤውሮጳ እንተሃሪማትሉ ኔቶ ከኣትወቲ ኩናት እሞ ዩክሬን ናይ ኔቶ ሰራዊት ክረኽቡ እቲ ዕላማ ከምኡ ነቲ ኩናት ናብ ሳልሳይ ኩናት ዓለም ንምቕያር እዩ ብኸምኡ ጥራይ ዩክሬን ክትቅፅል ትኽእል እምበር በዚ ዘለዎ ክቕፅል ከም ዘይክእል ብኩሉ መንገዲ ይፍለጥ ኮይኑ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ While Ukraine may not have the ability to strike Sister City Friday night, more. Joining us from Munich today, Marina. Ukraine has been campaigning for so long to use Western weapons for attacks in Russia. If they finally get the green light, how will it change the war? እዚ ግን እዚ ዝብልዎ ዘለው ክሳዕ ክንደይ ውፅኢታውነት ክህልዎ ኽእል ነዚያ ቅድሚ ምላስና ነዚያ ዝከስምዑ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሻ ብዛዕባ እዚ ኣገዳሲ ዘረባ ገይሩ ነይሩ You recently said that Zelensky would never dare to invade the Kursk region without a command from the USA. This is what the West is trying to achieve with such actions, as well as by pumping Ukraine with new weapons and mercenaries. There were also reports in the press about a possible replacement for Zelensky. If this happens, So እንታይ ትብል ዘላ ኣብ ካልእ መግለፂታትካ ንሰርጌይ ላቭሮቭ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሻ እዩ ዩክሬን ኣብ መሬት ናይ ራሻ ትገብሮ ዘላ መጥቃዕቲ ብዘይ ሓገዝን ምኽርን ደገፍን ሎጂስቲካዊ ደገፍን ናይ ኔቶን ኣሜሪካን ብፍጹም ክትገብራ ይምኻለትን ኢልካ ነርካ እዚ ኸ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ንፁር እናኾነ ዝመፅእ ዘሎ እዩ ብኩሉ መንገዲ ነቲ ናይ ኬፍ ስርዓት እናዕጥቑ እናበገሱ ኣባና ዝገብሮ ዘሎ ዕንደራ ንክገብሩ ዘኽእልዎ ዘለዉ ሰም እዮም እናበለት ትዛረበላ ሕጂ ትሕቶ እንታይ እዩ ናበይ ክኸይድ ዚ will there be negotiations with Kiev? Regarding the goal of those who organised the provocation in the Kursk region, the invasion of Nazi units with a large number of mercenaries or maybe contract soldiers, there are already recorded foreign speech. It's hard for me to judge what the intention was at this situation because our Western colleagues have been very convoluted in their minds and they sometimes perceive things in their own way. Everything gets twisted and then nothing comes. እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ኣብ ኩርስክ ሪጅን ኣጋጢሙ ዘሎ ኩነታት ክንርኢ ከለና ብዙሓት ዘይ ዩክራይናውያን ወይ ከዓ መርሰነሪስ ብገንዘብ ተቆፂሮም ዘሎ ዝመፁ ሰራዊት ናይ ዝተፈላለዩ ሓይልታት ዝኣተውዎ ኩናት ኢና ንርኢ ዘለና ኤግዛክትሊ እቲ ዕላማኦም እንታይ እዩ ንክርዳእካ ይክእልኒ ምክንያቱ ብዙሕ ሰራዊት መይትዎም ዘሎ እቶም ናይ ዩክሬን ሰራዊታት እዩ ዘለው መብዛሕትኦም እቶም ምዕራባውያን ፖለቲከኛታት ከመና ዝኸድዎ መንገዲ ንክትርድኦ ከቢድ እዩ ኣዝዩ ሓደገኛ ድማ እዩ ናበለ ይዛረብ ዘሎ ኣብዚያ ድሕሪት ግን ሓንቲ ኣገዳሲ ዘረባ ይዛረብ What was the idea behind the invasion of Afghanistan? To destroy terrorists. How did it end? With a failure and a disgraceful escape. What was the plan for the invasion of Iraq? To destroy weapons of mass destruction. Turns out there weren't any. By the way, the Iraqi leadership and the Iraqi parliament have been asking the Americans for several years now to withdraw their remaining military contingents. While the US, as a country that respects sovereignty, respects independent countries that are members of the UN, doesn't want to. ኣብ መሬት ናይ ራሻ ምእታዎም ብካልእ ብፅፍሕ ዝበለ እዩ ዝገልፆ ብጣዕሚ ሓደ ካብቶም ኣዝዮም ብሱላት ዲፕሎማት ናይ ዓለምና እዩ ዝበሃል ናይ ዝብል ዘሎ ዕላማኦም ስለምንታይ ናብ ራሻ ኣትዮም ኣለዉ ንክትፈልጦ ከቢድ እዩ ግን ድሕሪት ምልስ ኢልካ ኣብ ታሪክ ትሪኢኻ ኢኸ ናብ ኣፍጋኒስታን ክኣትዉ ከለዉ እንታይ ክገብሩ እዮም ኣትዮም ግብረ ሽበራ ንክንኣሊ ኢና ኢሎም 20 ዓመታዊ ኮፍ ኢሎም መዓት ዕንወት ኣውሪዶም ፅዕረት ተጎልቢፎም ወፂኦም ኣብ ኢራቅ ክኣትዉ ከለዉ ዓለምና ከጥፍእ ዝኽእል ኣፅዋር ኣሎ ተባሂሉ ንዘይነበረ ከም ዘይነበረ ድሓር ከም ዝተኣመኑሉ ኣትዮም ክሳብ ሎሚ ውፅኡልና ተባሂሎም ኣይወፁን እዮም ዘሎ ስለዚ ኣገይን እቲ ናይ ኣሜሪካ ኣካይዳ እንታይ ምዃኑ እንታይ ኣካይዳ ከም ዘለዎም ንፁር እዩ ኣብ ካልእ መሬት ክኣትዉ ከለዉ ንምንታይ ዕላማ ከም ዝኣትዉ ዘለዉ ክወሩን ክግብቱን ከበላሽው እንተዘይኮይኑ ዝኾነ ነገር ከምፁ ከም ዘይክእሉ እኹል ታሪካዊ ሰነድ ከም ዘለና ነበለ ዝገልፅ ዘሎ Leave them.
But in the end, they will still be asked to leave. Or Libya. They destroyed a state that was probably the most prosperous in the region in socio-economic terms. Almost free gasoline, free education, including abroad. And look what state Libya is in now. Therefore, it is very difficult for me to judge what goal they set and what their intention was. But what political scientists are discussing now, and even what Zelensky has said, sometimes he makes confessions as Freudian slips. He said that we would need it for future exchanges, that we will capture prisoners and seize square kilometers. That's quite simple-minded, naive. We do not discuss our territory with anyone and do not conduct negotiations about our territory. እንታይ ዝብል ዘሎ ብዙሕ ዝኾነ ብርትዕ ዝበለ ቋንቋ እዩ ስለዚ እንታይ ደልዮም ኢለ ክመልስ ተሩ ኮይነ ሊብያ ንርኢና ሱርያ ርኢና ኢራቅ ርኢና ኣፍጋኒስታን ርኢና ዘፍረይዎ ኩነታት ንሪኦ ኣለና ሊብያ ብፍላይ ካብ ሓደ ምዕቡል ሃገር ኩሉ ዓይነት ምዕባለ ዝነበረ ሃገር ኣብዚ ላይ ሎም መሊሶም ኣለዉ ስለዚ እንታይ እቲ ዕላማኦም መልሲ ዘድልየ ኣይኮነን ጥፋት ንምምፃእ ዕንወት ንምምፃእ ምዃኑ ርዱ እዩ ብዛዕባ እቲ ዘለንስኪ ዝብሎ ዘሎ ተመሊሱ መሬት ናይ ራሻ ሒዝና ኣብቲ ጣውላ ዲስካስ ክንገብር ከለና እንካን ሃባን ክብል ከሎ ክሳዕ ክንደይ ድኹም ሓንጎል ከም ዘለዎ ንሕና ንመሬትና ምስ ዝኾነ ይኹን ኣካል ኣብ ጣውላ ኮፍ ኢልና ንዘራረበሉ ምክንያት የብልናን ብኻልእ ኣዘራርባ መሬትና ካብ ኣፍንጩ ከነውፅኦ ኢና እዩ ዝብል ዘሎ መሬትና ሲ ምስ ዝኾነ ይኹን ብጣውላ ብዛዕባ ጉዳይ መሬትና ንዘራረብልና that's clear እዚ ጥራይ ግን ኣይኮነን እቲ ኩነታት ካብኡ ንላዕሊ ካብኡ ብዝነፀረ ቋንቋ ክዛረበ ዝኽእል ሰብ ንስማዕ and this is how serious things are ኣብዚ እዋን እዚ መብዛሕትኡ ሰብ ግን ኣቃሊሉ እዩ ዝሪኦ ዘሎ እቲ ኩነታት እንተስ ምፍላጥ እንተስ ብዕሽነት U.S. conspired to overthrow a Ukrainian president that was against NATO enlargement, who wanted Ukraine to be neutral because that president understood if you are Ukraine between East and West, try to keep your head down and stay neutral. And he understood that, so we had to overthrow him. And the U.S. did, and that's when the war started. So this was predictably a failure on every scenario. The particular scenario that is unfolding right now for the moment is, ironically, perhaps the safer one, which is that Russia's winning on the battlefield. Yes. Because if Russia were losing on the battlefield, we would be seeing escalation to nuclear war. And everyone... ጀፍሪ ሳክስ ነዚ ጉዳይ እዚ ብሰፊሕ እዩ ዝገልፆ እንታይ ዝብል ዘሎ ተራ ሰብ ድሕሪ ኮንካ ኣብዚ እዋን እዚ ፅቡቅ ወይ ሕማቅ ዘይኮነ ራሻ ክትዕወት ኢኻ ትደሊ ክትዕወት ኢና ንደሊ ኢሉ ስለምንታይ ራሻ እንተተሳዒራ እንታይ ከም ዘጋጥም ስለንፈልጥ ኢሉ እዛ ፕላኔት ከም ፕላኔት ክትቅፅል ኣይደልያን ዲኻ ክትቅፅል ትደልያ ተኮንካ ራሻ ክትዕወት ኣለዋ እንተዘየለ ራሻ ክትሰዓር ተጀሚራ እንታይ ክትጥቀም ኒውክለር ኣዋፅዋር እያ ክትጥቀም ኒውክለር ኣዋፅዋር ድማ ዝስዕር ሓይሊ የለን ተተሓሒዝካ ምጥፋእ እዩ ስለዚ simple as that. In punditry that says, oh, don't worry about that, that's a bluff. I profoundly resent the ignorance of those people. Generally, when people are ignorant, I don't resent it. Right. I try to help, but I resent the ignorance when it endangers my grandchildren. Yes. That's it. And they endanger my grandchildren by saying, don't worry about nuclear war. Yes. That's a bluff. And that I don't want to hear from anybody, because anyone that's أنا بحكي passionately ካብ ልቢ ዝዛረበሉ እዚ ኣብ ምዕራባዊ ዓለም ዘሎ ፖለቲካዊ ተንተንቲ ይኹን ፖለቲከኛታት ዝጥቀምሉ ና ራሽያ ከተፈራሪሊ ፑቲን ከፈራሪሊ ናይ ኒኩለር ዝዛረብ ዘሎ ከምዚ ዝበሃል ከምዘየለ እዩ ዝነግር ዘሎ እዚ ጉዳይ እዚ እዞም ከምዚ ዝብሉ ካብ ልበይ የቂምታ ዘለና ኣብ ልዕሊኦም ኣብ ሕርቃን እዩ ዘለኒ ዝብል ምክንያቱ ንደቂ ደቀይ ሂወቶም ከበላሽው ዝደልዩ ሰባት ስለ ዝኾኑ ነዚኦም ድንቁርና ናይዞም ሰባት እዚኣቶም ሸለሊለ ዝሓልፎ ኣይኮንኩን ብትርየ ዝኾኑ ነው ዝብል ዘሎ ምክንያቱ ሓደ ሰብ ሓደገኛ ኣፅዋር ሒዙ ከሎ መጠንቀቕታ ክበካ ከሎ ሲሪየስ ክትወስድ ክትክእል ኣለካ እንተደይ ወሲድካዮ እታ ስጉምቲ እንተወሲድዎ ፅባሕ ንጎ ክትመልሳ ይትኽእልኒ ኢኻ ኖ ፑቲን ከፈራሪ ሂሊ ሳክት ፈኸራ ንክገብር እዩ ዝብል ሰባት ኣሎ ተራ ሰባት ኣይኮኑ ፖለቲከኛታት ናይ ኤውሮጳ ሕብረት ከምኡ እዮም ዝብል ናይ ዩክሬን መዓልታዊ ከም ዝብል ለኪሙ ክጠፍእ ስለ ዝደሊ ጥራይ እምበር ፑቲን ዝሓየለ ወታደራዊ ዓቕሚ ከም ዘሎ ይፈልጥ እዩ ድሌቱ ክገብር ከም ዝኽእል ከዓ ይፈልጥ እዩ ዝኾነ ዝኽእል ኩሉ ሓይሊ የለን ልቦና ስለ ዝገበረ ጥራይ ይስቁ ኢሉ ዘሎ ስለዚ እቲ ኩነታት ካብ መዓልትና መዓልቲ ናበይ ገፁ ይኸይድ ኣሎ ጥራይ እዩ says that understands nothing about the reality of our the world people today. who say that I feel exactly the same way, and I'm outraged by it, but also distressed by it because of what it says about our leadership class. But I notice that a lot of people who say that are former U.S. military officers working in some think tank, Hudson or EI or CSIS or whatever. When all these they're paid to say it. They're paid to say it, but you also wonder where in the officer class are the wise people. Who in the Pentagon has a realistic assessment of risk and a deep concern for the future of the United States? Where are those people? There no doubt are some, but it's always a close call because we've known throughout the nuclear era there have been hotheads,
irrational people, vulgar people who have called for nuclear war. تزحزن كفال نزل زبلو زلو سبات وتحضروا حلفتنا أمريكا زنبرو حج دما كم نقبلو نكحسو زخفلو زلو سبات يوم الذي تتعير اسو زلو سبات أبي يالو زياتهم سلز واحد يتسقم كوين زلو يزبل زلو أنا بحكي بزحات كم زيوم عين السمعتاويان هذا جا كتفنا زلو زخولو سبات كم زلو يزنقر زلو أنا هوب أملاك يحلو أنا خون نايلو معرسة بزخو دي لايك مقبار سبورت مقبار ريتون كومنت مقداف دما نايوترو سرحنا يخون مزيا أقداسيت لبواد ما كجت فقط. الزم خرزينه تهم قطباو هيوتكم كتغيرون تدليو. مجمريا نجنزبن قطبان كنرجوهن كلالنا مخنياتو أبزي ردانا أبزي نفلتو كنعود سلزين خيل. كالاي كم تم عوتاتنا قطبان نجنزبن كم أعطون فليتنا كم تنسوم ينفس قبروزلو أبت سكتر سوم ينفس قبروزلو كنجبرالنا سالساي عوتاتنا قطبان تطوع يبلونيهم يا أغلنا يبلونيهم نحن دما كم أعطون كسيلنا أب حدش سكتراتنا أبتدنا قدم سكتراتن ينفسنا جبرنا كنكيد لنا نزو كلك حجزوكم زغل بفلتاتكم بتكبر كورسات لنا أب كل مدينة هيوت فليكم سقمتن غتوز دما كحجزوكم يو تتغملوا